A los 3 años, notas todo, pero no entiendes nada. Y ocurrió el milagro. Y así fue como nací, por la gracia del chocolate blanco. El chocolate despertó todos mis sentidos. Quiero ver y sentirlo todo. Escribir con pasión cada página de mi existencia. Amélie y los secretos de la lluvia.